Buenes, collacios, ¿qué tal tais? Soi Pepios08 y vengo a presentavos el mio nuevu programa pa Play Presta. Toi encantáu de formar parte d'esti equipu. Pero, joder, Xuan, ¿pa qué quiero tenete de representante? ¿Pa que me metas en esto de Play Presta? Yo quiero algo meyor. ¿Y qué meyor cosa que entamar contándovos lo que me presta facer? ¿Qué te va a prestar a ti, vagu? ¿Cómo diz eso? Gústame xugar colos mios amigos al fútbol. ¡Píllala, Pepios! ¡Ye mía, ye mía, ye mía! ¡Oh, oh, oh! ¡Hala! Otra vegada pa Luca. Sobre too, gústame facer rir a la xente. Ya te dixi que non me ficieres más cosquilles. ¡Nun me gusten! Y esto ye lo que hai, collacios. Asina ye Pepios08. Asina soi yo. ¡Mierda! Lliteralmente.